Belai kheno nangkukmani kok sai kwlangkha chini kok. Mani kok Kokborok. Mani kokno hamjakde. Chini kok Kokborok, chini kok Kokborok, chini kok Kokborok, chini kok Kokborok. Chwng haino hai borom yapharwi kha bai lamsoka. Tini Kokborok salni pandani o school ni headmistress borom gwnangjwk Sagorika Debbarma no puila nani kha kaham tei hamjakma yapharo. Tai tini ni o panda o phai manjak phainai chini Kokborok swikwrwng, kokthai swikwrwng, koklopnai, chini borom gwnang Bahai khe phori mano, tamo khlai mano, tabo Tripura o university porjonto Kokborok phwrwngjago. Obo kisani kok ya, agami dino teibo Kokborokno chwng development khainani bagwi uansugwi tongo. ADC hapang tabo uansuk tongo, state government bo uansugwi tongo. Hikai aboni bagwino takhurok bukhurok chwng mani kokno borom ma rinai, mani kok bai ma swinai, mani kok bai chwng kwbangma kothoma rok swiwi chini next generation ni bagwi kwlangwi ma thangnai. Tini oro chini borom gwnang Komolia Debbarma, bini kwbangma bijap tongo, bo tikhlai kwlangmani. Hoito bo salsa o swngchar yakarwi thangano, kintu bini mukumu dophani bagwi bo je khoroksa swi kwrwng chini bagwi je swi kwlangmani, mo kaisa laibuma wngwi tongano. Tai ang bisi kok saliya, tei kaisa program o bo thangna tongo. Ahai nahai tini belai kheno tongthok kha. Ang specially thanks rinani muchungo chini o Ampura school ni chini madam no, tamni hinkhe kaya musuk naithothok panda o bo ano borom riwi oro tubumani bagwi, tai joto school ni phainai phwrwngnaijwk, tai oro social jara chini workers rok, jara oro phai manjak phainai, tai phwrwngnai, swrwngnai jotono no ahai no hai kha kaham yapharwi ani kok musuk no wng situn, Kokborok ayuk lokthun, Kokborok teibo khorjak situn, Kokborok teibo sajak situn. Hambai, khulumbai kha. Doctor naitugwi da mankha, phiyaba sonography ni bagwi thangnai kubuni thairogo. Tai ta wanadi, Khowai Hangkor lukurokni bagwi kaham koktwma tubui phaikha Sri Sri Diagnostic Center. Tinini simi Diagnostic Center o chengwi rwjakha sonography ni kaham amjokmung. Hati sal thidino kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni ganao. Hati sal thidino kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Tei tabukni simi kaham amjokmungno khobwi waisa baino ultrasonography tei ECG ni kaham amjokmungni nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni ganao. Phone bai kwrwngdi 8787529053.